Deirtear go raibh chuige dó tigh sa Daingean I cúis ach so bhí ceann de gach seachtain sa bhliain chuige dó tá sé dóchreid mar nílach beidir 1,000 daoine sa bhaile go hiomlán ach inis I mo thuairim se nílach leathdóibh fágtha agus táim ag siúil timpeall an Daingean ag féchant gach uile ceann atá fágtha agus tá tuairim is feicúig trocha fágtha ach tá na cínas fearr fágtha an sin an rud is táchtaí agus beag an na cínas fearr a haspáinte gom agus racha mé isteach tá na cínas fearr agus tá siad ar cín dus na tigh is fearr domhan dar lamsa tá sé deachar tigh níos fearr a áil in éon áid domhan I mo thuairim se agus tá siad fógsáil saonanta so deasa an rud sin. An bóteoir deirigh sé as daoine ag dul isteach is siopa chun rudaí cinneach agus an rud seo an ceann seo deirigh sé as an deoch tar éis affran. So tháinig people as an timpeall seo agus chuig siad go dtí an tigh seo Dick Max atá an caiiliúil ar fad agus an gnáthach. There can't be enough. Tá dar áid an ceann seo ó Flehardig agus is even am an pub seo go mórmhór don ceol agus tá an seisiún ceol istigh an seo níos fearr ná aon áid teile I mo thuairim se agus an fearratí an fearr gur leis an tigh bíonn sé ag seint an seo beidir le 50 bliana anuas agus tá sé go thugtach agus a cháirde a bhíonn ag seint leis so is even am an tigh seo agus tá sé sean tradiisiúnta agus an ceol go thugtach so sa dara áid ó Flehardig. An rud eile bhaineann leis an tigh seo ná an ren. So gach blian ar an 26 lá den nullag. So an lá an dhéag an nullag sin lá le Stéafán bhí an ren an a bhór sa Daingean agus bíon paráid mór timpeall an baile agus bíon daoine a ggóil agus ag seint agus canna agus tá an pub seo bíon a lán bhainte leis an pub seo lei sin. And the more the fine places that I've ever seen, oh, they're not to compare, not to me. They commute for the Shannon by night to the air. You'll see the high Rocky Mountains on the west coast of Clare, and the town of Kilrush and Kilkee can be seen from the high Rocky slopes mountain down to me. An ceann seo níl bháin an tigh is fearr in Daingean chúis dar lomsa ach an tigh is fearr domhan. So sin molla mór ach tá sé tiltte ag an áid seo. Is áid fear úntach an tigh seo agus tá Foxy Johns ó Murthaigh atá a gceist agus is stigan sin atá an snog agus tá gá áid an tigh seo tá an áid ina dhialtar rudaí agus ar an taobh eile tá tigh agus an rud meascathe le chéile agus is omí daoine is dócha ar feadh na bliana a chuig isteach an seo chun hamar nó nail áil agus tar éis 5 punt piont
bhí siad fós ann. Agus an túsal mar thuirrtaigh atá gceannas ar an tigtarna seo. Dúirt sé uair amháin fadó, ní fadó ach fadó racach an dá chlán isteach sa snog seo agus bhartaigh siad ar fása idir an mac agus an aníon a bhí idir an dá chlán agus an méid airgid a bheoh go gceist. There's a spot. The bhí sé den nós ag daoine in áiteanna
ar gúilta a bhí siad an nósar daoine a bheith gléite ní le sline ach le anam a thur agus a seanarthair. So sin an nós a bhí acu ag an am sin. Mar degan á bhí a lán daoine ann leis an sline céanna mar húpla sé ósúil amháin mar sin. Agus sin so sin Bréis Freud Daingean. You're very smart.
It's on what? Well, Foxy John's definitely was. Yeah.
ciúin ar fad.